Halo para orang tua asuh dari makhluk berbulu paling menggemaskan di planet ini. Pernah nggak sih kalian lagi santai-santai di rumah, tiba-tiba dengar suara aneh? Ekekekekek. Kalian cari sumber suaranya, dan ternyata si bos besar, alias kucing kesayangan kalian, lagi duduk manis di depan jendela. Matanya fokus, ekornya bergetar, dan mulutnya komat-kamit kayak lagi baca mantra. Sasarannya, seekor burung kecil yang nggak bersalah di luar. Apa yang sebenarnya terjadi? Apa dia lagi coba-coba belajar bahasa burung? Atau jangan-jangan dia lagi frustrasi karena nggak bisa traktir kita makan malam pakai burung itu? Tenang, di video kali ini kita akan membongkar misteri alam semesta perkucingan ini. Kita akan cari tahu kenapa kucing mengeluarkan suara chattering yang super aneh tapi juga super imut itu. Sebelum kita mulai, coba tulis di kolom komentar. Apa nama panggilan paling aneh yang pernah kalian berikan untuk kucing kalian? Ayo kita mulai. Sebelum kita masuk ke teori-teori konspirasi ala kucing, kita harus ingat satu hal penting. Kucing kita, si gumpalan bulu yang hobi tidur di laptop pas kita lagi deadline, pada dasarnya adalah seorang predator. Yup, di dalam tubuh mungilnya mengalir darah singa dan harimau. DNA mereka itu isinya 95% soal berburu, mengintai dan menerkam. Sisanya, mungkin 3% soal tidur, dan 2% soal merencanakan cara menjatuhkan barang dari atas meja. Jadi, setiap perilaku aneh yang mereka tunjukkan, seringkali akarnya berasal dari insting purba ini. Mereka mungkin sudah hidup enak di rumah kita, dengan makanan siap saji dan kasur empuk, tapi jiwa pemburu mereka tidak pernah benar-benar padam. Jiwa itu cuma lagi cuti, tapi siap aktif kapan saja kalau ada pemicunya. Dan salah satu pemicu terbaik, tentu saja pemandangan seekor mangsa yang kelihatan lezat dan terbang bebas di luar jangkauan mereka. Jadi, apa sih yang sebenarnya terjadi di dalam kepala berbulu itu? Teori pertama dan yang paling populer di kalangan para ahli adalah karena frustrasi. Bayangkan skenario ini, si kucing melihat burung. Insting predatornya langsung on. Otaknya teriak, mangsa, tangkap. Sekarang, seluruh tubuhnya siap untuk beraksi. Ototnya menegang, matanya fokus, adrenalinnya memuncak. Dia sudah membayangkan betapa memuaskannya menerkam burung itu. Tapi, tunggu dulu. Ada sebuah penghalang transparan tak kasat mata yang disebut jendela. Dia bisa melihat, tapi tidak bisa menyentuh. Dia bisa mengidam, tapi tidak bisa mendapatkan. Ini seperti kita melihat diskon besar-besaran di toko online, tapi saat mau check out, koneksi internet tiba-tiba mati. Sakitnya tuh di sini. Suara ekekekek itu adalah luapan emosi dari predator yang gagal menjalankan misinya. Sebuah teriakan frustrasi yang terpendam, dibalut dalam suara yang unik dan aneh. Kasihan, tapi juga lucu kan? Mari kita dalami lagi soal frustrasi ini. Kucing adalah makhluk yang sangat terobsesi dengan siklus berburu. Siklus ini terdiri dari beberapa tahap: mengintai, mengejar, menerkam, dan kill bite atau gigitan mematikan. Ketika mereka melihat burung dari balik jendela, siklus ini terputus di tengah jalan. Mereka hanya bisa melakukan tahap pertama, yaitu mengintai. Sisanya, gagal total. Bagi kucing, ini adalah sebuah unfulfilled desire atau keinginan yang tidak terpenuhi. Bayangkan saja, Anda sudah siap-siap mau makan makanan favorit, sudah tercium aromanya, tiba-tiba makanannya direbut orang. Kesal kan? Nah, kucing merasakan hal yang sama, mungkin 100 kali lipat lebih intens. Chattering ini bisa diibaratkan sebagai cara mereka mengomel. Mereka seperti berkata, kenapa sih ada kaca sialan ini? Padahal sedikit lagi juga dapat. Ini adalah cara mereka melepaskan energi dan ketegangan yang menumpuk karena insting berburu mereka tidak tersalurkan. Jadi, ini bukan sekadar suara iseng, tapi sebuah drama emosional yang mendalam bagi si Anabul. Teori kedua membawa kita lebih dalam ke dunia biologi dan mekanika predator. Suara chattering ini diduga kuat merupakan sebuah latihan atau simulasi dari gerakan gigitan mematikan. Kalau kita perhatikan baik-baik, gerakan rahang saat kucing melakukan chattering itu sangat cepat dan bergetar. Gerakan ini ternyata sangat mirip dengan gerakan yang mereka lakukan saat menggigit leher mangsanya untuk melumpuhkannya. Ini adalah gerakan yang sangat spesifik, yang bertujuan untuk memutuskan tulang belakang mangsa dengan cepat dan efisien. Jadi, saat si kucing melihat burung dan mulai ekekekek,
Dia sebenarnya sedang mempraktikkan gerakan finalnya. Dia sedang berkhayal, oke, kalau aku berhasil menangkap burung ini, aku akan menggigitnya di sini. Begini gerakannya, cepat dan tepat. Ini adalah refleks instingtif yang sudah tertanam di dalam otaknya selama ribuan tahun. Otaknya secara otomatis memerintahkan rahangnya untuk melakukan gerakan ini sebagai persiapan. Jadi, pada dasarnya, saat kucing Anda melakukan chattering, dia sedang menjalankan sebuah murder simulator atau simulator pembunuhan di dalam otaknya. Terdengar sadis, ya? Tapi tenang, ini benar-benar normal. Ini adalah bagian dari naluri alami mereka. Mereka tidak melakukannya karena mereka jahat, tapi karena memang begitulah cara kerja otak predator. Ini seperti seorang atlet yang melakukan visualisasi sebelum pertandingan. Mereka membayangkan setiap gerakan, setiap langkah untuk mempersiapkan diri secara mental dan fisik. Nah, kucing kita ini sedang melakukan hal yang sama. Dia sedang memvisualisasikan seluruh proses perburuan, lengkap dengan adegan pamungkasnya. Suara ekekek yang kita dengar itu adalah efek samping dari gerakan rahang super cepat yang sedang dia praktikan. Jadi, lain kali Anda melihat kucing Anda chattering, anggap saja dia sedang latihan untuk olimpiade perburuan. Dia adalah atlet profesional yang sedang mengasah kemampuannya, meskipun lawannya ada di balik kaca. Sekarang kita masuk ke teori ketiga, yang sebenarnya tidak bertentangan dengan dua teori sebelumnya, melainkan melengkapinya. Teori ini adalah tentang kegembiraan atau excitement. Saat kucing melihat mangsa potensial, otaknya akan melepaskan hormon adrenalin dan dopamin dalam jumlah besar. Adrenalin mempersiapkan tubuhnya untuk aksi fisik. Jantung berdebar lebih cepat, napas menjadi pendek, otot siap menerkam. Sementara itu, dopamin adalah hormon kebahagiaan yang berhubungan dengan antisipasi dan imbalan. Kombinasi kedua hormon ini menciptakan sebuah ledakan emosi yang sangat kuat di dalam diri kucing. Dia merasa sangat bersemangat, sangat hidup, dan sangat fokus. Chattering bisa jadi merupakan manifestasi fisik dari ledakan energi dan kegembiraan ini. Tubuhnya dipenuhi dengan begitu banyak energi predator sehingga energi itu harus keluar dalam bentuk getaran rahang dan suara-suara aneh. Ini adalah teriakan perang seorang prajurit kecil yang sangat bersemangat untuk maju ke medan tempur. Jadi, bagaimana kita bisa membedakan antara chattering karena frustrasi dengan chattering karena kegembiraan? Sebenarnya keduanya seringkali terjadi secara bersamaan. Bayangkan sebuah roller coaster emosi. Awalnya, saat pertama kali melihat burung, kucing merasakan lonjakan kegembiraan yang luar biasa. Wow, mangsa, asyik. Lalu beberapa detik kemudian, dia menyadari adanya jendela. Kegembiraan itu kemudian bercampur dengan rasa frustrasi. Wow, mangsa, asyik. Tapi kok nggak bisa digapai sih? Jadi, chattering yang kita lihat adalah campuran kompleks antara antisipasi, kegembiraan, dan kekecewaan. Untuk membedakannya, kita bisa melihat bahasa tubuh lainnya. Jika ekornya bergerak-gerak cepat dari sisi ke sisi, itu biasanya tanda kegembiraan dan fokus. Namun, jika ekornya membanting-banting ke lantai, itu bisa jadi tanda frustrasi yang lebih dominan. Pupil matanya yang membesar juga menunjukkan tingkat gairah dan adrenalin yang tinggi. Ini adalah sebuah pertunjukan emosi yang luar biasa dari makhluk yang sering kita anggap cuek. Ada satu teori lagi yang cukup menarik, meskipun kurang didukung oleh bukti ilmiah yang kuat. Teori ini adalah tentang mimikri atau meniru suara. Beberapa orang percaya bahwa kucing melakukan chattering untuk meniru suara kicauan burung atau suara hewan pengerat kecil. Tujuannya, untuk membingungkan atau memikat mangsanya agar mendekat. Ini seperti seorang pemburu manusia yang menggunakan peluit khusus untuk meniru suara bebek agar bisa memancing mereka. Secara teori, ini terdengar masuk akal. Kucing adalah pemburu yang cerdas dan menggunakan kamuflase suara bisa menjadi strategi yang efektif. Mereka mungkin berpikir, kalau aku terdengar seperti salah satu dari mereka, mungkin mereka tidak akan curiga dan akan datang lebih dekat. Ini menunjukkan tingkat kecerdasan dan strategi yang cukup canggih. Namun, apakah teori ini benar-benar terbukti? Nah, disinilah perdebatan dimulai di antara para ilmuwan dan ahli perilaku hewan. Meskipun teori mimikri ini sangat menarik, banyak ahli yang meragukannya. Kenapa? Pertama, suara chattering kucing sama sekali tidak mirip dengan kicauan burung. Kalaupun ada sedikit kemiripan, itu lebih kebetulan daripada disengaja. Kedua,
Perburuan kucing lebih mengandalkan elemen kejutan dan stealth, gerakan diam-diam, bukan memancing mangsa dengan suara. Membuat suara justru akan memberitahukan posisi mereka kepada mangsa, yang bertentangan dengan strategi utama mereka. Mangsa seperti burung memiliki pendengaran yang sangat tajam, dan akan langsung waspada jika mendengar suara aneh di dekatnya. Jadi, kemungkinan besar chattering justru akan membuat perburuan mereka gagal. Oleh karena itu, para ahli lebih condong pada kombinasi teori frustrasi dan latihan gigitan maut. Teori mimikri ini lebih sering dianggap sebagai mitos yang menarik, sebuah ide romantis tentang betapa cerdiknya kucing kita, tapi mungkin tidak akurat secara ilmiah. Lalu, apakah semua kucing melakukan chattering? Jawabannya adalah tidak. Seperti halnya manusia, setiap kucing memiliki kepribadian dan kebiasaan yang unik. Beberapa kucing mungkin sangat ekspresif dan akan melakukan chattering setiap kali melihat sesuatu yang menarik di luar jendela. Kucing-kucing ini biasanya memiliki dorongan predator yang sangat tinggi. Mereka adalah para pemburu profesional di dalam hati. Di sisi lain, ada juga kucing yang lebih santai. Mungkin mereka akan melihat burung, lalu hanya mengibaskan ekornya sedikit, dan kemudian kembali tidur seolah tidak terjadi apa-apa. Ini bukan berarti mereka tidak punya insting predator. Mereka punya, tapi mungkin mereka lebih bisa mengontrolnya, atau tingkat frustrasinya tidak setinggi kucing lain. Perbedaan ini bisa dipengaruhi oleh berbagai faktor, mulai dari genetik, pengalaman masa kecil, hingga tingkat stimulasi yang mereka dapatkan di dalam rumah. Jadi, jika kucing Anda tidak pernah chattering, jangan khawatir, dia tidak rusak. Dia hanya punya cara lain untuk mengekspresikan jiwa predatornya. Fakta menarik nih. Perilaku yang mirip dengan chattering ini ternyata tidak hanya ditemukan pada kucing domestik. Beberapa spesies kucing liar yang lebih besar juga menunjukkan perilaku serupa, meskipun mungkin tidak sama persis. Para peneliti pernah mengamati macan tutul atau ceetah yang mengeluarkan suara bergetar pelan saat mengintai mangsa dari kejauhan. Ini memperkuat dugaan bahwa perilaku ini adalah sisa-sisa evolusi yang sudah sangat tua, yang diwariskan dari nenek moyang kucing jutaan tahun yang lalu. Tentu saja, kita tidak akan melihat singa melakukan ekekekek saat melihat zebra. Ukuran rahang dan pita suara mereka berbeda. Tapi prinsip dasarnya sama, sebuah refleks motorik yang berhubungan dengan antisipasi dan persiapan untuk menerkam. Jadi, saat melihat anabul kita melakukan chattering, kita sebenarnya sedang menyaksikan sebuah perilaku purba, sebuah jendela ke masa lalu saat nenek moyang mereka masih menjadi penguasa alam liar. Keren, kan? Sekarang, mari kita rangkum semuanya. Jadi, ketika kucing Anda menatap jendela dengan tatapan pembunuh dan mulutnya mulai berkomat kamit, apa yang sebenarnya terjadi? Kemungkinan besar, itu adalah sebuah koktail emosi dan insting yang kompleks. Pertama, ada ledakan kegembiraan dan adrenalin karena melihat mangsa. Kedua, ada frustrasi yang mendalam karena mangsa itu tidak bisa dijangkau. Dan ketiga, ada refleks instingtif di mana rahangnya secara otomatis mempraktikkan gerakan gigitan mematikan. Ketiga hal ini terjadi hampir bersamaan, menciptakan sebuah perilaku yang kita kenal sebagai chattering. Ini bukanlah satu hal tunggal, melainkan sebuah proses multifaset yang menunjukkan betapa kayanya dunia internal kucing kita. Mereka bukan sekadar makhluk pemalas yang hanya makan dan tidur. Mereka adalah predator canggih yang terjebak di dalam rumah yang nyaman, dengan emosi yang sama kompleksnya dengan kita. Sebagai orang tua kucing yang baik, apa yang bisa kita lakukan saat melihat mereka chattering? Haruskah kita khawatir? Jawabannya adalah sama sekali tidak. Chattering adalah perilaku yang 100% normal dan sehat. Ini menunjukkan bahwa insting alami kucing Anda berfungsi dengan baik. Namun, ini juga bisa menjadi sebuah sinyal bagi kita. Sinyal bahwa kucing kita mungkin membutuhkan lebih banyak stimulasi dan penyaluran untuk insting berburunya. Jika mereka terlalu sering chattering dengan frustrasi, itu bisa berarti mereka merasa sedikit bosan. Mereka punya banyak energi predator yang terpendam, tapi tidak tahu harus diapakan. Melihat burung di luar jendela itu seperti menonton film action yang seru, tapi mereka ingin menjadi aktor utamanya, bukan hanya penonton. Disinilah peran kita sebagai fasilitator atau penyedia mainan menjadi sangat penting untuk menjaga kesehatan mental mereka. Bagaimana cara membantu menyalurkan energi predator ini? Caranya mudah dan menyenangkan. Sediakan waktu setiap hari untuk bermain interaktif dengan kucing Anda. Gunakan mainan pancing dengan bulu atau mainan yang menyerupai mangsa. Biarkan mereka mengintai, mengejar, dan yang paling penting, biarkan mereka menangkap mainan itu pada akhirnya.
Ini akan melengkapi siklus berburu yang terputus tadi dan memberikan mereka kepuasan yang luar biasa. Setelah sesi bermain, berikan mereka sedikit camilan sebagai hadiah atas perburuan yang sukses. Dengan cara ini, Anda tidak hanya membuat mereka lelah secara fisik, tapi juga puas secara mental. Ini bisa mengurangi tingkat frustrasi mereka dan membuat mereka menjadi kucing yang lebih bahagia dan seimbang. Ingat, bermain bagi kucing bukan hanya untuk iseng, tapi merupakan kebutuhan psikologis yang mendasar. Selain mainan pancing, ada banyak cara lain untuk memperkaya lingkungan hidup kucing di dalam rumah. Anda bisa memasang tempat bertengger atau cat tree di dekat jendela. Ini akan memberi mereka tempat yang lebih baik untuk bird watching atau mengamati burung, seolah-olah mereka sedang berada di bioskop pribadi. Anda juga bisa menggunakan mainan puzzle feeder, di mana mereka harus berusaha sedikit untuk mendapatkan makanannya. Ini mensimulasikan proses mencari makan di alam liar dan melatih otak mereka. Menyembunyikan beberapa camilan di sekitar rumah juga bisa menjadi permainan berburu harta karun yang seru bagi mereka. Intinya adalah membuat lingkungan mereka lebih menantang dan menarik, sehingga mereka tidak hanya bergantung pada pemandangan di luar jendela sebagai satu-satunya sumber hiburan predator mereka. Penting untuk diingat bahwa chattering bukanlah tanda agresi terhadap kita, pemiliknya. Kucing sangat pintar dalam membedakan konteks. Mereka tahu bahwa burung di luar adalah mangsa, dan kita adalah sumber makanan, kehangatan, dan usapan di dagu. Jadi, Anda tidak perlu takut bahwa kucing Anda tiba-tiba akan melihat Anda sebagai mangsa, hanya karena dia melakukan chattering. Perilaku ini hampir secara eksklusif ditujukan pada mangsa kecil yang bergerak cepat, seperti burung, serangga, atau bahkan titik laser. Meskipun bermain dengan laser tidak disarankan, karena bisa menyebabkan frustrasi yang sama, karena tidak pernah bisa ditangkap. Jadi, nikmati saja pertunjukan kecil yang unik ini. Anggap saja ini sebagai cara kucing Anda berbagi sisi liarnya dengan Anda, mengingatkan kita bahwa di dalam setiap gumpalan bulu yang menggemaskan, ada jiwa seekor harimau kecil. Satu hal yang perlu diwaspadai adalah jika chattering disertai dengan tanda-tanda stres atau kecemasan lainnya, seperti mondar-mandir berlebihan, mengeong terus-menerus, atau perilaku merusak. Ini bisa menjadi tanda redirected aggression, atau agresi yang dialihkan. Ini terjadi ketika kucing sangat frustrasi karena tidak bisa mencapai mangsanya, sehingga mereka melampiaskan frustrasinya pada objek terdekat, entah itu sofa, kucing lain, atau bahkan kaki kita. Jika ini terjadi, penting untuk tidak menghukum mereka. Sebaliknya, alihkan perhatian mereka dengan lembut menggunakan mainan pancing. Ajak mereka bermain untuk melepaskan energi terpendam itu secara positif. Memahami akar masalahnya, yaitu frustrasi karena insting yang tidak tersalurkan, adalah kunci untuk mengatasi perilaku yang tidak diinginkan. Kisah chattering ini mengajarkan kita sesuatu yang sangat penting tentang hewan peliharaan kita. Mereka bukanlah aksesori atau mainan yang lucu. Mereka adalah individu dengan kebutuhan emosional dan psikologis yang kompleks, yang berakar pada sejarah evolusi mereka. Memahami mengapa mereka melakukan hal-hal aneh yang mereka lakukan adalah bagian dari tanggung jawab kita sebagai pemilik hewan. Ini membantu kita membangun ikatan yang lebih dalam dengan mereka dan memberikan perawatan yang lebih baik. Ketika kita tahu bahwa chattering adalah tentang insting, frustrasi, dan kegembiraan, kita tidak lagi melihatnya sebagai perilaku acak yang aneh. Sebaliknya, kita melihatnya sebagai sebuah komunikasi, sebuah ekspresi dari dunia batin mereka yang kaya dan menakjubkan. Kita belajar untuk berbicara bahasa kucing sedikit lebih baik. Jadi, chattering bukanlah kerusakan sistem pada software kucing Anda. Itu adalah sebuah fitur bawaan yang sangat canggih. Fitur ini adalah paket lengkap yang berisi simulator berburu, pelepas stres, dan indikator kegembiraan, semuanya terbungkus dalam satu suara ekekek yang aneh. Ini adalah pengingat yang indah bahwa meskipun mereka telah didomestikasi selama ribuan tahun, mereka tidak pernah sepenuhnya kehilangan percikan liar di dalam diri mereka. Dan jujur saja, bukankah sisi liar dan misterius inilah yang membuat kita begitu terpesona dan jatuh cinta pada mereka? Mereka adalah perpaduan sempurna antara predator yang tangguh dan teman berpelukan yang hangat. 1 menit mereka bisa menjadi pembunuh berdarah dingin dalam imajinasi mereka, dan menit berikutnya mereka mendengkur puas di pangkuan kita. Fenomena chattering ini juga menunjukkan betapa hebatnya kemampuan adaptasi kucing. Di alam liar, insting ini sangat penting untuk bertahan hidup. Di dalam rumah kita,
insting yang sama berubah menjadi sebuah pertunjukan yang menghibur. Mereka berhasil menyalurkan energi predator kuno ini ke dalam bentuk yang tidak merusak. Setidaknya tidak merusak apapun di luar jendela. Mereka menemukan cara untuk berburu tanpa benar-benar berburu. Ini adalah bukti kecerdasan dan fleksibilitas mereka. Mereka mungkin tidak lagi membutuhkan keterampilan ini untuk mencari makan, tetapi jiwa mereka tetap menuntut agar keterampilan itu tetap terasah. Dan mereka melakukannya dengan cara yang paling aman dan paling menggemaskan yang bisa dibayangkan. Jadi, kita harus berterima kasih pada jendela karena telah memberikan kita kesempatan untuk menyaksikan drama predator ini dari kursi penonton yang aman. Kesimpulannya, suara ekek-kekek misterius dari kucing Anda saat melihat burung adalah sebuah fenomena yang luar biasa. Itu adalah perpaduan dari mimpi seorang predator, kekecewaan seorang pemburu yang terhalang, dan kegembiraan murni dari adrenalin yang memuncak. Itu adalah latihan, luapan emosi, dan pertunjukan insting purba, semuanya dalam satu paket. Jadi, lain kali Anda melihat kucing Anda melakukannya, jangan bingung, tersenyumlah. Karena Anda baru saja diberi akses eksklusif untuk melihat sisi liar dari teman berbulu Anda. Anda sedang menyaksikan sebuah konser rock pribadi dari jiwa harimau kecil yang ada di dalam dirinya. Ambil ponsel Anda, rekam momen itu, karena itu adalah salah satu perilaku paling otentik dan menakjubkan yang bisa ditunjukkan oleh seekor kucing. Itu adalah bukti bahwa di balik mata yang mengantuk dan dengkuran yang lembut, ada dunia yang penuh petualangan dan gairah. Nah, sekarang kalian sudah jadi ahli dalam bahasa chattering kucing. Jadi, kucing kalian itu bukan lagi makhluk misterius yang komat-kamit tanpa alasan. Dia adalah seorang atlet predator yang sedang frustrasi, seorang pemburu yang sedang berlatih, dan seorang penggemar berat acara National Geographic di luar jendela. Semua itu normal, sehat, dan sejujurnya sangat menggemaskan. Meskipun kadang perilaku mereka bikin kita geleng-geleng kepala, entah itu konser jam 3 pagi, atau tiba-tiba lari seperti kesetanan tanpa alasan, kita tetap mencintai mereka dengan segenap hati, kan? Karena pada akhirnya, semua keanehan itulah yang membuat hidup kita bersama mereka jadi jauh lebih berwarna. Terima kasih banyak sudah menonton sampai akhir, teman-teman. Jangan lupa klik tombol like jika kalian belajar sesuatu yang baru, subscribe, agar tidak ketinggalan video seru lainnya, dan bagikan video ini ke teman kalian yang juga punya bos besar berbulu di rumah. Sebagai pertanyaan terakhir, selain burung, apalagi sih yang bisa bikin kucing kalian chattering, lalat, cicak, atau mungkin bayangan kalian sendiri di dinding? Tulis jawaban kalian di kolom komentar ya. Sampai jumpa di video berikutnya.